Nye anhte hti sai 2 Timohti, daw kaba 1 daw 10 hta, Hkristu gaw si ging ai Adam yan Ewa prat kaw na anhte hta kap wa ai yubak, gaw mai gaw sha, ndai zawn re kaw na mung, marai de hkrat ging ai yubak kaw na mung, shalawt dat ai sha n-ga, dai ni anhte a asak hkrung lam shani shana myit mang tsun shaga galaw ai magam bungli hta, anhte hpe jahten shangun ai, hten za shangun ai lam kaw na mung, Madu gaw anhte amyu hpe, dai ni kamsham ai ni hpe Hkrismat ngu ai lachyum hpe jahten kau ya nga ai, dai ni anhte hpe ga ai. Dai majaw anhte online shiga hpang e anhte mu ga ai. Dai gaw, dai ni anhte hpe jahten kau ai, Hkrismat ngu ai ngwipyaw ai lam kaw na anhte hpe jahka lu na matu, anhte hpe galaw nga ai lam, magam mi hku tsun ga nga, n hkru n hkut ya, tsan dan wa ai jai lang hkrum nga ai masha ni e, anhte hpe ndai zawn ai galaw nga ai lam re hpe anhte gaw myit dum ai. Dai majaw, ndai lam ni kaw na lawt na, ndai lam ni kaw na anhte jang kau lu nna, anhte gaw Madu Yesu hta ngang ngang kang kang rai nna, galoi mung anhte hpe jaw da ai shanglawt ngu ai lam hta anhte tsap nga lu na, grin grin rai nga lu na matu gaw, n hkru n kaja ai hpe anhte galoi mung gasat kau ra, dang kau ra. Anhte langai hkrai mung, anhte kun dinghku ni, anhte amyu sha ni hku na mung, anhte hpe ngur de amyu myu hte htak mat hkra, myit hten hkra, anhte hpe myit n hkrum hkra, hka bra hkra, anhte hpe gasat nga ai lam, ndai ni hpe anhte gaw, anhte hkrai langai hkrai gasat ra ai zawn, dang kau ra ai zawn, anhte myit hkrum mang rum let mung, dai ni ndai zawn re, n hkru n kaja, anhte amyu ni, anhte langai hkrai hpe, anhte kun dinghku hpe, kan dan hpe nanhte hkum nhtang mat wa, hkum nhtang hpai. Ndai hpe kasa Pawlu tsun ai, sharin da ai. Dai majaw, dai ni Hkrismat aten hta Madu Yesu gaw anhte hpe shalawt dat sai. Anhte shinggyim masha ni hpe e, yubak nsinhtawng kaw na hkye la shalawt na na matu, Yuda mung Betlehem mare u shat wa tang e, shangai chyinghkai wa let dai ni anhte hte rau rai nga ai, anhte hkye la matu Madu Yesu Hkristu kaw na chyeju akyu mara, Kawa Karai kaw na n gaw ai tsawra shawa myit hte chyoi pra wenyi a ngwipyaw ai kabu gara ai, simsa ai hte e ngwipyaw hkam kaja kanu kaba awng dang ai chyeju nlang gaw, dai ni na, lam tsun ni na shang kau mat ni yawng a ntsa n-ga, ya dai ni na anhte Hkrismat lusha hte seng nna, lawk jahku kaw na hkyen lajang ai lam hta e shang lawm mat nawng ai ni yawng a ntsa n-ga, alu ja gumhpraw amyu myu hku nna n-ga, tinang a ahkying aten ap lawm daw jau let, dai ni na magam bungli awng dang hta ap lawm gun bai mat wa sai ni yawng a ntsa n-ga, ya dai ni na, kanlung Hkrismat poi kaba hta e lam amyu myu majaw, n lu sa du ai, anhte hpung masha ni yawng a ntsa n-ga, ya dai ni anhte kabu gara rai nna ngwipyaw ai Hkrismat poi hpe e galaw nga ahkying aten hta e, Hkrismat poi hpe e n lu shang lawm ai, n lu galaw ai anhte amyu sha ni rau nna anhte jem jan byin nga, anhte buga ginra rai nna anhte amyu sha ni yawng a ntsa n-ga, dai ni mungdan shara shagu jang bra nga anhte amyu sha ni yawng a ntsa n-ga, ya dai ni chyeju nlang gaw,